lang nou koz, sa ki fer nou pa kav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Mo ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi pou ki Moris i gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Madam, misie, bonzour, bienveni dan nou emision Lir, Ekrir Kreol Morisien. Azordi dan nou emision, nou pou al koz lor slam. E nou ena plezir akeyir Stewelderson Casimir, ki enn slammer. Sa zenn la finn koumans slam depi laz 10 an e mintnan li finn fer li konet, li finn fer li konet lor lasenn lokal e osi internasional. Alor, nou pou al koz lor linportans de sa slam la e biensir nou pou al dekouver artis la an aksion avek so bann diferan slam ki li pou prezant nou dan sa emision e so linportans sirtou dan lekritir ek lalang kreol morisien. Toulezour nou kit nou kaza pou nou al fer nou papel. Oblize pran kouraz la pou nou kapav rann lapel. Larzan pe rann nou esklav, lekor pe vinn epav, me nou oblize marz ar li, sinon se li ki marz ar nou. Defwa pa gagn letan pou admir peizaz, kapav oke koze mo pe fer mo dernie vwayaz. Pran letan remazinn tou zoli zimaz, tou zoli moman, tou zoli ba, zoli vizaz. Mo ti pe asize, mwa ek mo lantouraz. Aster la gro plane, mo ekrir sa text la lor enn niaz, dan enn lamour intousab, pena tanpet ni loraz. Alor, dabor, kisannla sa, kan nou dir Stewelderson Casimir, pou bann dimoun ki pa konn ou, kisannla sa personaz la? Alor, Stewelderson Casimir, deza, avan tou, mo enn slammer, depi ki mo ena 10 an, mo ekrir. Mo ti enn poet, apre mo vinn slammer, e mintnan mo pe koumans enn tipe interes mwa o rap. E mo fer tousala, e mo osi organiz bann lasenn slam a Moris. Alor, kouma ou finn demar le slam? Alor, le slam, mo pa pou dir mo'nn swazir slam, mo kapav dir se lar la ki'nn vinn ver mwa, parski a laz de 10 an, mo ena enn gran frer ki'nn fer mwa dekouver le rap franse. Li ti pe ekout sa lakaz e mo'nn tann fason ki bann la ekrir, denons enn bann zafer. Mo osi, mo ti ena lespri pou denons enn bann zafer, me atraver lekritir. E kan mo'nn trouv sa form dar la, mo dir kifer mo pa esey fer li. E bann premie artis ki'nn inspir mwa, se Kery James e Lafouine, dan zot fason ki zot dir enn bann zafer. E apartir de la, mo'nn koumans ekrir. Me se te pa pou lasenn, se te ekrir pou plezir personel. E apre, mo'nn dekouver Grand Corps Malade, ki mo panse enn referans di slam. Se apartir de la ki mo'nn desid petet mo bizin koumans fer lasenn osi, parski mo pa ti kone ki ena enn rezo a Moris ki fer sa. Nou zistwar se nou patrimwann. Anou kas miray silans. Sa tapaz la desinn sikatris nou leker. Me apre sa, nou pou realiz valer nou zanset, zot laswer. Ekout lapel nou lorizinn. Anou exprim seki nou resanti. Nou'nn tro les fristrasion grandi, inn ler pou nou retourn ver nou rasinn, parski nou leritaz napena pri. Nou'nn ase res trankil. Letan pa pou efas nanye. Revey twa, mo ti zil, o non di san ki to zanset inn verse. E donk, ki ou inspir ou pou fer bann slam? Ena plizier zafer kapav inspir mwa. Mo kapav trouv bann sertenn inegalite, ou petet diferans, nou trouv boukou ris, boukou pov, et cetera. E anfin, ena plizier tem ki tous mwa, ena bann fleo osi, parski souvan mo travay avek bann ONG konsernan bann fleo drog, et cetera. Mo pa limit mo lekritir. Tan ki mo kapav servi mo lekritir pou denons enn bann zafer, pou dir laverite, nou fer li. E sirtou sa mesaz ki ou pase atraver lalang kreol morisien, atraver ou bann slam, li tre inportan. E petet se enn fason pou ou al ver bann per, bann adolesan, bann zenn ki retrouv zot dan bann sitiasion koumsa, e sa fer kanmem provoke bann refleksion. Wi, souvan nou remarke, pa zis mo tousel, me pou bann lezot slammer osi, kan nou pas enn text, pe inport ki lasenn nou fer li, li amenn enn deklik pou serten dimoun. Ena dimoun ki kapav pe tann zis enn text, me ena ki retrouv zot dan text la. E se pou sa ki nou gard nou text an kreol morisien, parski normalman, si nou les nou inflianse ou nou pran bann Grand Corps Malade kom referans, nou pou souvan dir noumem, pou ki mo kapav fer li bien, mo bizin slam an franse kouma Grand Corps Malade. Alor ki, non, lar la li slam, nou kapav fer li dan nou langaz noumem. Dayer, nou tous pli boukou dimoun, parski, wi, franse, angle, se enn lang ki nou aprann a Moris, wi, me ena boukou dimoun ki ti pou prefer tann li dan fason ki zot koze, li pou pli konpreansib. Dikou, nou esey gard nou lar dan nou langaz kreol. Tou kapav. Nou kapav. Li kapav. Ferm to lizie, respire. Ferm to lizie, remersie. 1835, enn gro zarb sek finn koupe tonbe. Par milie ti plant finn pouse. Se bann mo megafor an sinbol, enn metafor pou reprezant labolision lesklavaz ki finn met fin a enn mega sor. Bannla finn sorti Lafrik, finn amenn zot leker, lamour ek zot bann trik. Kan nou get deryer nou, nou pa get zis soufrans ek douler, me osi sa kouler ki sorti dan enn konba, konba ki'nn amenn enn leson. Leson ki dir ki twa, mwa, nou tou kapav. Nou pase se sa bwat Pandor kot enn kote ena sarbon, lot kote ena lor. Tro lontan nou'nn get zis sarbon, nou pa finn get lor. Zet enn regar lor seki nou bann desandan Lafrik finn fer, lor seki nou, nou'nn fer, lor seki nou kapav fer. Bannla pa finn bes latet, zenou pliye, be twa? Pa pe dir bliye soufrans, me pe koz rezilians, pe dir pran sa kom enn lexanp. Se enn kado. Kado ki finn transmet de zenerasion an zenerasion. Kado ki nou trouv dan ledikasion. Sa kado ki dir twa dousman, to kapav, mo kapav, bannla kapav, nou tou kapav, mo kapav, to kapav, li kapav, zot tou kapav e mo kapav, zot kapav, li kapav e mo kapav, nou kapav, mo kapav, to kapav, zot tou kapav e li kapav, mo kapav, zot kapav, nou tou kapav e mo kapav, to kapav, li kapav, zot tou kapav e mo kapav, zot kapav, li kapav, zot tou kapav, mo kapav, li kapav, to kapav, zot tou kapav e mo kapav, to kapav, li kapav, zot tou kapav, pa dir bliye soufrans. Ena bann bo zour pou enn slammer, enn zenn slammer, petet, pourkwa pa enn zour enn slammer kapav gagn so lavi avek sa ar la, a Moris? Larout est longue, tre long, parski pa zis slam, pou ninport ki form dar a Moris, avan nou fer lar vinn nou metie, li ase konplike. Mem pou enn santer osi, li parey. Nou kapav dir li pe evolie peti a peti, parski nou rezo inn repran, ti ena bann ti problem dan le slam enn moman, me la nou rezo inn repran, ena boukou slammer ki la. E nou pe gagn enn bann louvertir, parski mintnan nou trouve ki ena bann santer osi ki pe tourn ver bann slammer pou fer bann kolaborasion. Me ena mo mem mo fer enn sante avek Mélanie Pérez biento. E nou trouve ki sa bann artis la, zot pe trouve ki slam li pe amenn enn sertenn verite dan enn langaz diferan. E zot pe trouv li inportan. Dikou, nou osi, nou pe gagn nou plas lor bann lasenn. Par exanp, Festival Kreol lane dernier, sete nou lekip ki ti fer sware poezi. Donk, nou trouve ki louvertir la pe vini mintnan pou le slam. E pou enn zenn ki kontan poem, ki anvi lans li dan poem e osi slam, ki konsey ou pou donn zot? Res zot mem, parski souvan nou trouve, parey kouma mwa, mo ti pran Grand Corps Malade kom enn referans. Souvan kan nou pran bann internasional kom referans, nou panse ki nou bizin fer kouma bannla pou fer li bien. Non, nou bizin res noumem. Wi, bannla se bann referans, fason zot fer li, nou kapav pran li kom enn exanp. Me si nou anvi vinn enn bon slammer ou enn bon poet, nou bizin res noumem. Nou ale. Hey, nou ale. Anou al tras nou lavi lot kote dilo. Boukou finn ale, me tras lavi lot kote dilo, malgre distans, malgre tanpet, nou signatir res parey. Rodrig, ti zil avek bann ti abitasion. Perdi o lwin, to trouv matant ek tonton dan bitasion. Pa bizin bel parol pou dir twa vinn kot nou, nou sourir se nou linvitasion. Nou siperfisi pa siperyer konpare a Moris, nou siper tipti. Nou bann zanfan siper, nou ena bann siper tifi. Vini, to pa pou desi, prepar to pale. Nou bann pla telman seksi, difisil to dir ki to pale. Kan to gout sa diri may, mo sir ki to pou gale. Kan to tal sa dan enn lasiet avek enn ti trou omilie, To satini bez akote zariko rouz dan milie. Kan to gout sa ti piman, se enn savenn, explozion gistatif dan labous, difisil to bliye. Napa krwar ki to pou gagn sa ninport kot sa, avek to biye, sa to kapav bliye. Rodrig ti zil perdi o lwin dan losean, malgre nou siperfisi pa siperyer, nou siper tipti, me nou bann zanfan siper zanti, nou ena bann siper tifi. Nou ena bann siper tifi. Pa konpar nou siperfisi. Me vinn kot nou, vinn fer enn vwayaz avek saver, to pou detann twa. E mo sir to pou apresie. Ale, nou ale! Nou ale! Anou al ras nou lavi lot kote dilo. E dernie kestion, avek Steweldson Casimir, ena enn plis ki ou pase. Ena sa, l'élément déclencheur, je sais pas, avec, il y a la musique aussi, il y a l'élément déclencheur. C'est ça qui fait ou différent des autres, peut-être ? Mo panse, mo pa, vi ki mo'nn dir enn tipe pli boner, mo pa limit mo lar. Par exanp, nou kapav, ena tandans dir slam, forseman nou pe bizin trouv enn slamer vinn lor lasenn, li dibout drwat, li lir so text, li ale. Mo pa rod limit mwa a sa. Si mo pe bizin poz mo text lor enn lamizik, mo pou fer li. Si mo pe bizin danse dan mo performans, mo fer li. Mo'nn fer li lane dernier pou sware poezi. Si mo pe bizin ena bann danser ar mwa lor lasenn, mo pou aksepte li. Nou bizin esey kapav diversifie nou lar, parski si nou pou panse lar la li koumsa, nou bizin fer li koumsa, zame nou pe anpes lar la evolie, nou pe anpes noumem evolie al ver bann lezot orizon. E dernie kestion, la place de l'art créole mauricien, kouma ou pe trouv lavenir sa, nou langaz kreol morisien? Kreol morisien, li lamem, nou koz li. E dan lar osi, mo trouve ki nou donn li deza so linportans, nou segay an kreol. E nivo slam osi, mintnan, mo pe trouve ki ena enn pli gran konpreansion par rapor a sa. Deza pou Koup di Mond lane dernier, pa Koup di Mond, Slam Nasional, nou trouve ki ti ena 90% nou bann slamer ki'nn pas zot text an kreol, 10% an franse, alor ki avan, se te 90% an franse, 10% an kreol. Savedir evolision la pe vini. E si nou kontign koumsa avek rezo ki nou ena aster la, mo panse dan 2 an, 3 an, enn Slam Nasional, nou pou ena zis bann text an kreol.